Moj mali poni, film. Stižu važni dokumenti za princezu. Wow, svi poni od Grivograda do Sedlovske Arabije su ovdje. Znam, ždrebice, skoro nismo uspjeli ni štalu rezervirati. Princeza Iskra sigurno ima puna kopita posla oko ovog festivala. Ma daj, molim te! Ona je organizirana i smirena. Nema toga sa čime se ona ne bi mogla nositi. Moja Božice! Pucam pod pritiskom! Ništa ne štima. Samo se moraš sabrati. Trebaš ući unutra i pitati. Ipak je ovo tvoj festival prijateljstva. Sreća svakog ponija počiva u tvojim kopitima. Evo me, Iskrice! Nosim ti sve tvoje tablice i grafikone. Hvala Božici da si tu, Piko. Strašno sam ti nervozna. O čemu ti to pričaš? Baš sam ti krenula zamoliti 3 najkraljevske princeze u Ekvestri jednu veliku uslugu. Ali što ću ako me odbiju? Ma nemaš frke, samo zapamti jednu vrlo važnu stvar. Smiješak? Ne, nego da si i ti princeza. Pa da. Dobro jutro, princeze. Hvala što ste me primile. Imam ideju kojom bi mogla učiniti naš festival prijateljstva najvećim slavljem koji je Ekvestrija ikada vidjela. Da, Iskro, svi smo vrlo uzbuđeni. Od jutra nam pristižu poniji sa svih strana svijeta. Bilo bi super da je sve to zbog nas, ali ipak mislim da je Mimi Serenada privukla najviše ponija. Da, ona možda je prava diva, ali da bi sve bilo još divnije, treba će mi vaša pomoć. Piko! Serenadin nastup nije po rasporedu dok ne započnete sa zalaskom sunca. I po mojim pomnim proračunima, da bi pozornica tada bila najbolje osvjetljena, princezo Celestija, nadala sam se kako biste se vi mogli pobrinuti da sunce ostane oko 28,1 stupnjeva južno. A ti, princezo Luna, ako bi istovremeno mogla podići mjesec 62 stupnja sjeverno, on bi se odrazio savršeno na sunčevu svjetlost i osvjetlio bi našu pozornicu prekrasno. Ali to nije sve. Ima naime toga još. Kadenca, ako bi iskoristila svoju moć kristala da obojiš nebo aurorom, onda bi sunce i mjesec sjajili kroz nju i stvorili bi jedan prekrasni svjetlosni šou. Predstavljam Mimi Serenadu! Je! Juhu! Tada! Čekaj, znači ti želiš da pomaknemo sunce i mjesec radi zabave? Pa, učinila bih to sama, ali nemam vašu čaroliju. Iskro, svaka od nas koristi svoje moći kako bi pomogla Ekvestriji na svoj način. Ti si princeza prijateljstva. Ti već posjeduješ svu čaroliju koja ti je potrebna. Znači, to bi bilo ne? Da! Nebo je vedro i spremno za festival! Pazi, pahuljice, balon izvrko! Mislim da nije balon taj koji je van kontrole, Roza. Bog ekipa!
Jeste spremni kušati prefinu jabukovaču s mog bio OPG-a? Hvala! Bila je fina! Ljubice moja, vidim radiš odličan posao, ali brijem da ćeš ga završiti tek nakon koncerta. Ivka, dušo, svako može odraditi odlično. Iskra je tražila mene, tako da je jasno da želi fantastično, a za to treba vremena. Za fantastično tebi treba vječnost. A genijalno? Ti ja složim za manje od 4 sekunde. Još brže ako ću koristiti moj sonični dugabum. Ne, da se nisi usudila, Duga Jurić. I onako je već dovoljno jadno. O, ma daj, baš je dobro. Možda za neko ko je odrastao na selu. Bez uvrede, Ivka. Ma kakve uvrede? Pa ja jesam odrasla na selu. Moja obitelj posjeduje štalu, gdje sam se rodila i provela cijelo svoje djetinjstvo. Na selu šta? Znači, još samo 1005 stvari za obaviti i spremni smo. Bok, Iskra! Bok, Piko! Bok, Ljubice. Kako je prošlo s princezama? Mislim, s tvojom idejom. Kladim se da im je zakon! Pa baš i nije. Misle da će festival biti savršen i bez njihove čarolije. I oni su apsolutno u pravu, draga. Ovaj festival je tvoja briljantna ideja i znamo da će ti potpuno uspjeti. Ali što ako ne uspijem? Što ako se Mimi Serenadi ne svini stage? Ili ako nitko ne nađe novog prijatelja? I ako sve zabrljam, što sam onda uopće ja? Iskra, pogledaj me! Ovo će biti najveći događaj koji je Ekvestrija ikada ima. A kao princeza prijateljstva ti ne možeš podbaciti. Ovaj dan je najveći u tvom životu. Možda čak prevelik za jednog ponija. Ali ti imaš nas. Daj prestani cviliti. Pokaži svima tko si ti. Za akciju je pravi čas. I nije vrijeme sad za paniku, jer znaš da nisi sama, imaš nas. Malo ti, malo mi, svi smo kao jedan. Kad oko tebe vlada mrak i misliš da je svemu kraj, razgrni mrak i svanuti će dan. Ne gubi nadu sad, pomoć stiže znaj, jer prijatelj je pravi uvijek tu. Malo ti, malo mi, svi smo kao jedan. Prijateljstvo to je slavlje, koje sad smo svi, na slavlje pozvan cijeli je svijet. To najlađi je tu, zaplesat će svi, ostani do kraja u najljepšoj državi. Malo ti, svi smo kao jedan. Ako si s nama nisi nikada sam. Kad trebaš pomoć s tobom smo tu. I budi iskren, možda savjet ti dam. Jer imaš nas, da spasimo dan. Malo ti, svi smo kao jedan. Skreni pažnju na detalje, dragog kamenja sjaj, zaustavljati dan. Čak su fini i zajest. Dobrota srca znaj, lijepa je ko san, darežljivost naša uljepšava dan. Malo mi, svi smo kao jedan. Sve svodi se na mene, dan nije bio loš. Za sve što svi očekuju, možda nisam spremna još. Princeza sam prijateljstva, to jako veliki je dar. Obećanje je koje sam dala, to je jako važna stvar. Kozba prava mora bit, da svaki polni bude sit, al ček još nešto bolje ima tu. I ovo nama treba još, da svega bude puni koš. To pravi šok će bit za Iskricu.
Sada, je to zbilja ona? Ona je ona! Bog, gdje je organizator? Trebamo odraditi tonsku. Gospođice Serenada, tu sam samo za vas. Ja sam princeza Iskra i ispričavam se zbog nereda. Inače nisam ovako... Koja pomaža? Misliš ušlagirana? Šlag pod kontrolom. Da, operacija čišćenja. Olujni oblaci, ali naručila sam savršeno vrijeme. Duga Jurić, što je to? Ja nisam sigurna da su to olujni oblaci. Kladim se da su to klauni koje sam naručila! Ovo definitivno nisu klauni koje sam naručila. Borko, ne! Poni Ekvestrije! Mi dolazimo u ime zastrašujućeg, moćnog, svemogućeg kralja Vihora! Grozota. A sada, kako bi vam prenijeli strašnu, zlu poruku, molim jedan pljesak za generalku Olujku! Ona je jednorog.